Ella Lou, Rasta color. Wow. See deh, the Rasta color, wow, thing. And the Wow. Butter, wow, bean and the mackerel, you know. Wow. I say, and I chop stew with this. The mackerel, yeah. French style. French people love. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Dream team. Dream team. One team. Dream team, you know. You know, the man thing and close off. Yeah. Yeah. So I put in it going and thing. Go. And ceiling left fi go, you know. Yeah. You get shower and everything, shower and thing, you know. Oh, and a bulb and things, yeah. And a bulb. Yeah. And him shower. Yeah, shower rod. Flush. No more dem a May Pen cemetery, him done with that. Pipe a go on. Yeah. Pipe a go on. Boom! Dem want him shower rod now. Yeah. Shower rod. Him shower curtain. And seal off. Boom! Seal off. Him enclose and thing. Boom! Yeah, so right now him enclose. Yeah, him enclose and thing, so done. Privacy up. Deh pon the right track. Yeah. But more him straighten up. Yeah, true. Time a move lean. Yeah. Need to straighten up. That, you know? I nuh like that. Yeah, you know. People dem a see. Blessing, yeah, him have a go weh, so we nah give up on him still. We try guide him in the right way. Yeah. Push him back in the direction weh him fi go. True, true. We are human, we make mistake at times. Yeah, yeah. And dem thing deh, so we nah give up on him. Yeah, yeah. We just a straighten him up back and see how dem push him in the right direction. Yeah, true. Yeah. Right direction. Yeah. You know, a one away. From once you steer it, you know, yeah, so we have to do that fi guide. Yeah. And you one of the thing now, what we need fi do. Because this man missing in action many a times. And you see more time, when you spar with the wrong set of people who nuh look out fi your interest. But who want the benefit will come with your thing. Yeah, your success. Oh, yeah. Is a problem. True. And you see with him right now, him need fi a spar with the right set of people. Yeah, him have we even spar, but at the same time him a leave we. When even when work a go on here. And a lot of time we nuh see him down. Because him deh elsewhere. Him a spar with the wrong set of people. Yeah, true. So what we a go do now, we make it a point of duty, the next project we deh pon. Him have to come put in some work, yeah, and do some work in our site. Yeah, true, true. We know seh, yeah, a yah seh yuh fi deh. Yeah, seh yuh fi deh. I want see you excel. Yeah, 'cause I want the best of you. Step to the next level. Yeah. Because the other day, the man deh, and right through the week, the man bazzle. The man straight. And a talk highly. And the youth right now, him a spar with some people weh make him a shake. Yeah. I nuh like that. I nuh like it. So you straighten up yourself. You can't have your blessing and give it to your brother. Yeah. You see how much the people dem do fi your brother. True. See what happen here, so? The team. Come and make a difference in your life. You need to appreciate that and love that youth. Nuh make some little negative youth weh nuh have nothing to think about a lead yuh weh, brother. Straighten up yourself. So if you know yuh a do things weh nuh right, brother, look inna yourself now and change yourself. Because we can't put in all of this sweat and tears. Remember seh we nah get a daily income fi this, you know, a the love, yeah, we a do it for. Yeah. Fi make your life better and your situation better. And yuh take it for granted, brother. But sometimes a so the devil work. So yuh have to just make the difference now and tell the devil seh, lie. Yuh see mi? Yeah. Yeah. Prince. That. Yeah. Prince. Yeah, yeah, wash yuh face. Yeah, see? See? Put on di right face now. Yeah. That was a powerful reason. So look inna di camera now, Prince. Yeah, man. Yeah. Drink some too. Yeah, water a purity. Yeah. Purify dem negativity dem weh a surround yuh and a try hold yuh down. Yeah, wi nah gi dem nothing over yuh. So cut off di devil right now. Abramovich, mek him know. 'Cause yuh been there and done that. Abramovich, mek him know. Mek dem know wah gwaan. Tell di people dem now seh, bwoy, yuh messed up. But yuh a go change it now. See dem, look inna di camera and tell dem. Tell dem, yeah. Mek dem see seh yuh mean it. Yeah. Now this is what mi friend dem a seh, mi nah listen wrong do what dem a seh, yuh know? Yeah. Yeah, mi friend dem know, so dem a guide mi on di right track right now, yuh see? I Selassie I bless. Almighty Father God. Yeah. Alright then. So wi a tek yuh word fi it. Tek yuh word fi it. Straight. Oh. One team. One team. See di ting deh. So right now, weh yuh seh bout Prince place? Yeah, man. Close off. Man, close off, yuh know, in fine style. In fine style. Ting in close. Round of applause to di team. Yeah. Mission accomplished. Yeah. Ah, man. See yuh deh. Yeah, man. So that's the small things left. Yeah, that's likkle. Dem likkle Salitex fi go up and likkle small fries, yuh know? Yeah, yuh know. And wi can get him better organized. And just give him a decent opening. Comfortable. Yeah. I seh, yes. See him here now? Yeah, what smile, man. Yeah. Wi want a continuous smile. Yeah. Yuh know, wi miss a smile. Friend in need, man. Yeah, wi miss a smile from wi deh. Yeah. Wi want see a smile. Yeah, more often. So that's all left. Wi can give him a opening and wi know seh, yeah. Can move on to Juki and Delgado next. Yeah. Yuh see mi? 'Cause yuh know seh di whole shop haffi up, yuh know. Di restaurant haffi up. Yeah, man. Comfortable, yuh know. Yeah. Kitchen. I know this when di rain a fall hard and a pour water through di roof. Yeah. Wi couldn't tek no extra water inna di pot. Yes, sure. That's that, so wi haffi shift it. Yuh haffi shift it. Yeah. So di chef. Roast fish, yuh know. Yeah. See deh. That's it. An Irish spot. Turn cornmeal. Yeah, man. Turn cornmeal, green peas. Yuh see mi? Yeah. That's what wi a seh. Yeah, done know. Yeah, so done wi haffi big up Crucial and T from Waterhouse. Yeah. And dem a seh, yo, wi haffi go eat good. Yeah. Yeah, anyway, ting go. Yeah, so wi haffi straighten up, shut up. Weh yuh a seh, Ali? That's what wi a seh. Yeah. Waan big up, like, weh wi gather dem way, yeah. Wi always No, but that's Second Street, ah. Seh a word of prayer, yuh know. Yeah. Waan big up di church, di church weh donate di Yeah, yeah. So wi always waan seh a word of prayer. Yeah, yeah. And so, Yeah, see? Yeah, yeah. So that's di Roosevelt. Yeah, di Roosevelt. Freeport Church of Christ inna Long Island, New York. Yeah. So yuh waan come lead it out? Yeah, man. Come lead it out fast, care. Hold on deh. Everything. Whoa. Yeah. Wi get di whoa, wi get di whoa attention. Whoa. Yeah. So wi a go do a prayer. Yeah, word of prayer. Word of prayer, Ali, I do it. Yeah. Our Father who art in heaven. Oh, that again. Most righteous Heavenly Father, why you guide and protect each and every one of us here today. Yeah. Guide and protect di donors dem weh a send di donation to fix whatsoever fi fix. Yeah. Father God, I want you cover every one of us right here under your blood, Father God. In Jesus' precious name. Amen. Amen. Blessed. Yeah, man. Short and spicy. And give thanks. Amen. God inna everything, yuh know. God inna everything, man. Yeah, man. Whole heap a God inna mi heart, yuh know. Yeah, straight. So yuh done know as wi a seh, man, wi haffi give thanks, and wi can't stop give thanks. And mi like di gelling of dis team right now. Yeah. Yuh see mi a seh, wi have a squad. Feel it. Yeah. Feel it. Wi have a squad right now, a football team. Yeah. And wi have substitute. Yeah, energy real. Energy real. Remember a big match tomorrow, team. Yeah. I'm on, yuh know. Dream team. Dream team. Yeah, see deh. Alright then, so wi have couple forward, couple defender. Yeah. Wi have couple midfielder. Yeah. Wi have, well, winger, and di same ting. Yeah. Wi have striker. More important too. Yeah. Yeah. And wi have di tactical coach. Yeah. Yuh see mi a seh, Baja with di tactical coach. Yeah. Yuh see mi a seh. Medical females dem, dem. Yeah. But yeah, same ting. Yeah. Alright then. Look like di water run up on di field. So wi haffi big up Norman again once more, di man who provide us with di shoes, yeah, man. Octavia. Octavia. Di work shoes, yeah, man, and Octavia. At all time, man. Safe and comfort. Nah leave yuh out. And all di good people dem weh contribute over di years. Yeah. And from the start and everything. Nah forget yuh, no, man. Yeah. Blessings, man, and nuff love, man. Straight. Continue to do it, man. May Father God bless yuh, no, man. Yeah. Yeah, man. One thing. Yeah, man. Big up everybody. Big up all a di donor dem, yuh see mi? 'Cause we can't call all a dem name. Yeah. 'Cause there's too much. 'Cause there's so much people reach out for help on this program. Blessings, man, and protection for all a dem, man. Who watch it, man, who subscribe, everything, man. Everybody all over the globe. Yeah, man. Channel everywhere. That's love, man. Everybody, man. Church of God, man. Big up crew inna England too, yuh know. Yuh see, yeah, Lady of God. One team. Everybody, 'cause everything inna God, yuh know, we love, yuh know. Every country. Yuh see, we love everybody. Every country. Every human being. Every human being. No matter who you is. Yeah. Yuh see, because yuh can change. Yeah. You understand? Big up the boxer. Big up the boxer and dem boy, yuh know, 'cause yuh done know the boxer. Yuh see, bless and love every time. Yeah. Yuh see? Man like Lem Diamond. Yuh see mi, I seh the premix. Yeah. Yuh see mi? And we haffi give Lem a round of applause still, 'cause a man. Yeah, man. Yuh see mi, I seh, never live off. Full of discipline, yuh know. Full of discipline. And is a man, all the journey get hard. Dem man still a push it. And is a man weh always make sure seh Jinjin have him shower. This man weh help Jinjin to the shower every day. One time. Yuh see mi, I seh, one time. Long time I do this thing, I make sure Jinjin get to the shower. So he's a good youth with a good heart. Yuh see mi, I seh, yeah. Friend in need. Give a big up to him, a round of applause. Yeah. Man. Yeah, man. See that, man. Same thing. Yeah, and yuh know, seh, I wanna say something here, one. 'Cause a certain things a man haffi go out and dem thing deh. Him di outside a di thing. Blacks. And a likkle thing happen. Yeah, man. And dem thing deh, Blacks, the Mason. We deh yah, we deh from day one and do certain thing. A likkle mishap happen the other day and him get him foot break and dem thing deh. So we want fi give out nuff shout out and we love and support deh fi him, man. We still have him inna we heart. Yeah. Yuh get that? And we vex the situation when it really take place because he's a humble brother. Regardless of the circumstances, really humble. So we a give him love and strength and know seh we support deh fi him same way. Same way, man. So Blacks, and the next man, yuh know, Joe, we deh up on the side and it take a while because yuh know seh food haffi go out deh go eat because bread haffi put pon the table and dem thing deh. So let mi take a drift. I'm gonna deal with dem a day, but him deh back inna the fold, I see. Joe. Yeah. Man deh a come in and a play him part. Yeah. Understand? So, a one team, yuh know, we feel the strength, we feel the energy, yuh know. Big up the general, yuh know. Yeah, man. Big up the general. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, straight. Man. Nuff reach. Nuff reach. Yeah, man. See it deh. See the main man behind the camera, we afraid more time put himself. Yeah. Yeah. But turn it around and take the thing with the back with the team. Yeah, we do it, man. Part of the team. Enough time, I show up my face. Enough time. Because I make the dream work. Yeah. You understand? They don't know it's really about me, you know. Yeah. Who's in front of the camera. Yeah. You see mi? You understand? Get a point of view. But mi a show myself as usual. Wanna say, seh, yo. You see mi? Start the mission. Yeah. Start the mission same way. Because without it, it's not possible. Because your dream and your idea, you know. Yeah, true. Buy into it. Yeah. We a work with it and the whole world with it right now. Yeah. And you know, and mi always flick on pon the thing, and yuh know him man enter go, Aquino. Oh, we don't know what dem a do. Yeah, straight deh. Yeah, man. So seh one thing. One thing. Dream. One love, one identity, man. All the time. A deh so, man. A deh so, man. Feel the joy. Yeah. Feel the joy. Yeah, see deh. Yeah. That's what mi a seh, man. With no further ado, I talk about Norman earlier. Yeah. From Norman. Yeah. Towards every man 19, yeah, so a man can have a drink. Yeah. You see mi? 'Cause him always deh deh fi him and him wife. Yeah, man. You see mi? So we have Baja. Yeah. From Norman. Yeah. $2,000. Blessed love, man. Many thanks, man. And may Father God give you strength to continue do what you do, man. Blessings, man. Heart of love. And we have Marvin Morgan. 15 years. Yeah. Blessed love, you know. Love what you do, you know. You see mi, I appreciate it. Yeah. Keep on doing it, you see. Yeah. Blessed love now. And we have the chef, 15 bills. Yeah, from Norman. Norman. Big boat, you know. Yeah, big boat. Whoa. We have Herb Spratt. Yeah. Big up yuhself, yuh nuh normal, and yuh wife, yuh know yuh nuh normal. Yeah. Blessings, I use to save it first, yuh know. True, yeah, true. Yes. Yeah, man. Oh, yeah, painter. Big up, nah, man. Nuff respect and love, yuh know. Yeah. Honor. Yeah. Straight. Blem. Boss. Nah, man. Can't get up. Balance. Balance. Good morning. Thanks and respect, yuh know. Yeah. Manners, yuh know. Yeah. Come in, Tall P. Yeah. Nah, man. Bless up, yuh know, nah, man. Hold up a love and yuh wife, yuh know. Straight. Yeah, straight. Straight. Come in, Cox, man. Yuh know di ting go. Straight, straight. Straight. Seh him a di striker. Yeah. But him a lie inna contention fi di position right now. Yuh have Del Piero. Yeah, man. Yuh have Del Piero. And yuh have Fast Car too, a striker. Yeah, man. So a whole heap a striker. Yeah, striker. Mi seh, nah, man, and him wife bless up, yuh know. Yeah. Heart and love. Respect. Start too far, yeah. Next man come on after. Come in, Carl. Yuh have man like Carl. Yuh see mi a seh, one a di man dem weh bad, yuh haffi go line up Carl fi ticket, yuh know. Yeah. And Tall P. Soul man. Yeah. Glad inna him, man. Tall man, tall man. So glad inna him, man. Yeah. Fast Car. Mi can't think a laugh dawg now. Mi tell him seh fi keep, mi tell him seh wi a go give him di laugh, man. Yeah. Yuh can keep it and sell it back, man. Yeah. Big up yuhself. No, but it's copyright. Yeah. It's copyright. And yuh have man like Lloyd Parks. Next man weh seh him a striker. Yeah. So, boy, yeah, nah, man, more thanks, man. More life. And big up yuh and yuh wife, yeah. Yeah. More love. And yuh have Liquor. Come forward. Dem seh di first lady inna di dream team. Yeah. Big up yuh, nah, man. And him wife, Octavia. No, mi nuh wear di boot yet, yuh know, so nobody, when yuh see mi inna di crowd, yuh seh, "Oh, dat girl dem have on a boot," yuh know. Yeah. Mi haffi inna di street more time, so mi can't wear di heavy shoes. So watch out fi mi. Jella. Wow, di Jella. Next lady, only two lady in di group. Yeah. I mean, I put it on. Yeah, Jella. Ah, man, and him wife. Heart and love. And respect. Yeah. Yeah. And yuh have electrician himself. Yeah, yuh have di electrician. Electro. Yeah, Electro. Give thanks now, man, and wife. Man who take all show. Yeah. Give thanks, yuh see. Yeah. Protection to your family. Give thanks to all I do. Yeah. Everyone. Yeah. Big up. One team. Dream team. Dream One team. One team. And dem seh di man weh dem call Joe. The Return of the Jedi. Yeah, man. Yuh know di ting deh. Jedi, Jedi. Yeah, nah, man. Love and respect. Yeah. Thank you for your token, thank you for your grace. Yeah, man. Blessed, man. See, and yuh know di ting, wi a continue di journey. Yeah, man. Yuh see mi a seh? Never stop. Appreciate it fi mi, please. Never stop. As dem a seh, mi really appreciate and mi like di gelling of di team. Yeah. Yuh see mi? Yeah. And which part wi start from. And yuh know, see District, see District now. Yeah. I come from me, myself, and I to di team. Yeah. Yuh see mi a seh, pon a day like this. So, yeah, man. Yuh see mi a seh, fi di work weh wi a go on wid. Yeah. So this is from I and I to di dream team. Yeah. One team. One team. One team, man. One team. One team. See it deh? One dream. One aim. One destiny. Straight. One love. One identity. Alright then. Prince, one team. One team. Yeah. Oh, mek dem know. Yeah. Boy, yeah. Yeah, man. Hey, well, next donation fi yuh as well, too, yuh know. I know wi a go circle Gin-Gin. Wi have something fi Gin-Gin as well. Yeah, man. Yeah, man. So wi also have a donation from di Bell family. Yeah, man. From di UK. UK. A friend of Marvin Morgan. Yeah, man. Yuh see mi a seh, dem really admire di chef wid full a vibes. Yeah, man. Yeah. $4,000 from di Bell family. Where rum deh? Pass it up. Yes, I found that deh. Bell family. Whole heap a respect and love inna Bell family, yuh know. Yeah. See mi? Birmingham. England. Whole heap a respect inna here. Yeah, yeah. Yes, sir. Have to just help di kitchen, yuh know. Yeah, get something, yuh see mi? Whole heap a respect, yuh know. Yeah. I also have George Blake from New York, New York. New York, New York. Di man who put on di, dem call it yesterday, di ghetto oxtail, di turkey neck and di rice and peas yesterday fi wi. George Blake, $2,000. Whole heap a respect inna George Blake. Don't tell us a yuh fi run America already, yuh know. Man, something like Blake, yuh know. Yuh seh a presidential name. Eh? Yeah, man. Yuh fi run America, tell yuh already, yuh know. Yeah, yeah. What that can? Yeah, man. Teacher. Whole heap a respect inna George Blake, yeah. Tough love, yuh know. Fi rum dem, man. Fi rum. And whole heap a ting fi get line up. Yeah. Whole heap a respect. Yeah, George Blake. Yeah. Yeah, so when time mi seh one team, man dem seh dream team. So yuh know di ting go. So we a continue di journey. Yeah. Yuh see mi, I will seh one team. Dream team. Real team. Whoa. Yuh see mi? So we a continue di mission. So we deh a sign out. Yeah. Out. Out. One love to di world again. As usual. We love di donor dem. All a di donor dem. Yuh see, give thanks and praise. Straight. Bless di Bell family. Yuh see? Yeah. Long time we nuh watch a program, yuh see? Yeah. Blessed love. Yuh see? Keep doing it. So people, just stay tuned for Prince opening. We want one of our friend. Opening. Look, we want one of our friend watch a program here. Come call him this morning and tell him about it. Andre Porter, AKA Duppy Duppy Man. Man. Yeah. Tune in pon a program here. See mi a seh, O'Neil Magishi. Yeah. Tune in pon a program. Yuh see, mi next friend inna Birmingham, Juki Jam inna England. Yuh see, yeah, man, Juki. Yeah, man, Juki, a Ray Barger deh, I tell yuh this. A long time we nuh link up. Tune in. Dem and town, man. Know that. Yeah. Juki. Yeah. Milo. Milo, do yuh thing. I know yuh a watch we a go on, Milo. Big up. The people dem stay tuned for Prince opening. Coming very soon. Yes, man. Anonymous. Anonymous. Yeah. Yuh see mi, unknown. Unknown. Yuh see dat three name mi call. Yeah. Brother from heart. Blessed love. Whoa. Yeah, man. How di funny man, Ella Lou? Rasta color. Wow. See deh, di Rasta color, wow, thing. Yeah, man. And di Yeah, man. Wow. Butter, wow, and di mackerel, yuh know. Wow. I seh, and I chop stew with this. Di mackerel, yeah. French style. French people love do dem thing inna French style, yuh know. So, French style. Yeah, man, 'cause people dem a French, dem like eat di mackerel alone, dem love put it in di sweet one, yuh know. Yeah. Butter bean, yuh know. Yeah. Make it sweet, yuh know. Yeah. Man, so. So why dem like it sweet? 'Cause I don't know why dem love get it sweet, yuh know. Must through di French style and put all ketchup inna it. Yeah. Wow, thing sweet, sweet, yuh know. Yeah. So yuh put ketchup inna yuh one too? Yeah, man, put a likkle ketchup inna it. It might taste a French style. French style. Yes, man, put a likkle ketchup inna it too. So this is not it. Likkle spikes and, yuh know. With likkle Italian spikes inna it. And di chop stew mackerel, man. That's something in it. Yeah. So people dem a go want see about di chop stew mackerel again, yuh know. Chop stew mackerel, proper, yuh know. Yeah. Yeah, man, 'cause yuh see, French style, this man, sweet bean inna it, yuh know. Sweet bean. Yeah, man, di chop stew mackerel, yuh know. Yeah, yeah. French style. Dem a seh people. Yeah, man. Whoa. Yeah, man. Everything different. Yeah, man. French style, this man, again, man, look on it. So tomorrow, roast fish we a deal with tomorrow. Yuh have red, gold and green inna it. Whoa! Same way, not just, yuh know, see di red, yuh know, red feel away, yuh know. Yeah. But yuh see di green, and yuh see di gold, yuh know. Yeah. And di green that yuh look pon up, yuh see, and di gold, and, yuh know, di gold, yes, that's di gold. Yuh see di gold? Yeah. Yeah, man, I just, yuh know, di red feel out, yuh know. Yeah, it's a red feel out. Yeah, man. Di blend in. Blend in, man. Yuh see mi a seh? Red, gold, yeah, man. French style. French style. Europe. Mackerel and sweet butter beans. That mean this chop stew mackerel. Yeah. Yeah, man, yuh can do it to di sweet one too. Yuh can do it, butter bean, yuh must use, yuh know. Whoa! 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 Yeah, man. Yes, sir, Bravo, ready? So di team ready now. Yuh ready, Bravo? Mackerel now get, yuh know. Yeah, man, mi done, man. Long time ready fi dat thing, man. Whoa! Whoa! No, but if yuh know, 'cause you wanna work, huh? Yeah. Yeah. Throw sweet one rice, Bravo, yuh know. Spoon a man, pair a man. So I want get your next. So I want get your next spoon. One fi meat and one fi dat. Yeah. Yeah, man, yuh know. One fi meat and one fi dat. Whoa! Abramovich. Big boss, Lucky. Yeah, man, people. Look pon di callaloo, but yuh done know a fish fry a go on, yuh know, but yuh done know a spicy but thing, yuh know. Yeah. Abramovich. Yeah, well, di painter this, yuh know, yuh done know, collect fi money now. Whoa! Dream team! Live! Yeah. Boy, yeah. Yeah. See you. Dream team. One team, we are survivor, yuh know. So we gonna pull through. Tomorrow, madness. Yeah, man. Roast fish. Yeah, we get some callaloo on di side. And some callaloo on di side. Oh, wow. Whole heap a vegetable on di side. Yeah. Oh, man. So yuh seh yuh talk to di fisherman yet? Mi a go get to it, 'cause mi seh mi a come link Yaga later, yuh know. There's a fisherman a roll in later. Yeah. I mean, roast fish with ton cornmeal and green peas. Yeah, man, dat good, man. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.